Le hi. Hello, hello. It le ngaih leitung bup tuama om unau sanggam a kuamah ciat i dam tek, i dam kim tek hiam uh ci-in ah hih online tung panin ah na khut uh hong len ung ei. I biak Topa Pasian hun hoih khat hong pia zel in ah, cidam ludam in ah, Khuado an bang peuh niang ahi lo maw, vantung ankuang Pasian i hong lui vantung nuntakna ankuang leitung mun tuamtuam pan umkhawm kimciat thei hun pha ngah i hih manin ah, hi hangin ah i biak Topa Pasian min phat nuam masa hang, pahtawi nuam masa hi hang. Minthannate amah tawh kip tawntung ngiat ta hen. Tuni pen sinna nihna tungto ta hang a, i thulu in ah hehpihna in lungsim phawng ci maw. Hehpihna in lungsim phawng maw taw. Hehpihna in lungsim a phawn zawh loh mi tampi om hi. Ahi zongin ah tuni in ah ei a pen hong phawn zawh mi i hih leh hehpihna sungah a kiom kha hiam, mi hampha mahmah kita hi maw. In Lai Siangtho bulphuh pen Hebru a lian 11 neu 31 maw taw. Numei kizuaknu Rahab in thukante nuamtakin zin a tunsak ciangin a upna hangin a um lo mite tawh kisiakhawm lo hi ci maw. Thukante limtaka zin a do ciangin ah ama upna hangin ah a um lo mite tawh kisiakhawm lo hi ci maw taw. Kei tawh ki-apna nei ni maw. Van a sangna muna om kong biak uh Topa, lungdam ung ei. Nangman leitung bup tuamin ah nong kaikhawm zel hi. Nangma thu nong lui nuntakna ante a duh taktak, a lunggulh taktak teng tungah kha gilvahna, taksa nunnopnate tawh Topa nangman ah hong piak thuah ngiat ta in. Ka online-te uh ahi zongin ah, ko i hunte mahmah zong Topa nangman hong kepsak inla, kote tawh hong omkhawm in ah, a tawp dongin ah nangma lungkimna om bangin ah nangman hong zawhpih in. A za ngai a gen mimal a dingin ah kilamthakna ngiat a suak dingin kote nangma hong hehpihna in hong phawn zawh tanu tapate ka suah kimciat nading uh nangman thuthak sinna hong suaksak in. Topa Jesu min suangin hong kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leh minute 2 khawng hun nei lai hang in, tua sungah thumapi khat i gen nop in bang thu hiam cih leh, Israel-te nunglam in ah Egypt pan Khanaan zuatna sin toto, sin toto hang a, a kuata bup bangin ah tampi tak zong i bilkha om lai ding hi maw taw. Hi nai zongin ah Mosi khang hun ciangah tung zo nai lo. Bang hang hiam cih leh kum 40 bang a sawt hangin ah a lungsimte uh, mite khauh lua in ah lehkik nopna lungsim bekbek nei. Maipai phei le uh kha khat zong a phutkhak nawn loh ding uh. Lehkik le uh kum 40 bang sangah zong a sawt zaw thei lai ding peuh leh lamet hoihoi ci dan khat in ah leitung nakpi takin lunggulh luatna hangin ah a masuan uh tangtun zo mahmah lo. A zong Pasian in ah a hehpihna pen khawl tuan lo in ah mihingte lamlai-ah i khawl hangin Pasian na khawl lo a, khatvei a lut theih nadingin ah hun pha khat pia kik leuleu a, tua takah Joshua mapangsak hi. Hi takah zong Pasian i hong hehpihna le hong itna in ah hong phawng a cih pen man mahmah hi. Ei bangzah tan i lungkiat laitakin i nuntakna sungah zong Topa hehpihna pen kitatsat lo a, lam a tuamtuam tawh hong tah kawikawi hi cih pen hong thei thaksak mahmah hi maw taw. Tua takah kalsuan dingin ah Joshua pen thangah mahmah in ah a man bel a makaihna zong lametna lianpi tawh amah angtang mahmah hi. A masa pen in ah amau i suan, a kalsuanna, amau i maingat thu pen telcianna maw taw. Lametna om lo le a phunphun a ciakciak peuh le ahi lo lam bekbek a gen tampite kawmkal pan a man, hia pen a hoih mah hi vaw, a zuat huai mah hi veh cih telcianna a neih manin ah thukante nih sawl in ah, hia gam i nopcitna, galdalna, a khamuang diam, tui le ante koici om ding, koici nuntak theih pah ding hiam cihte va sinkholsak hi. Tua thute thei nuamin va kankholsak na nei hi. Pasian in Israel mite khapsa gamah koih ziau ding hi ci-in ah mi kim khat in um kha mah ding hi hang. Ahi zong Pasian in ah kham mai, ahi zong ah mite i hanciamna zah valin Pasian in mawk koih nuam lo hi. Ahih manin ah mite tawh Pasian in na pangin na sem khawm tangtang hi ci. In ah tun i siate in ah a banban in ah sinna hong neihpih to ding uh ahih manin ah siate lampang in ah hun a pia to hi ziau ni maw tun. Hello, hello. October ni 6 ni, Monday ni in ah Kawlgam lamte in good evening suak ve maw. Nitak pha, zing pha. Kawlgam lam a dingin zingsang tungah Pasian thungaih hi cin, ko lam nitumna lam a dingin nitak pha ci ni. Tulaitak online pan ngen 32 pha lian in ah gospel hong paisak, hong sialsak guk khawng pha lai in ah tawm pian lai maw taw. Online Sabbath School lesson page zong hehpihna tawh follow le like na piaksak un la. Tulaitak in ah like hong pia masa penpen, comment hong pia masa penpen, Tulsa pan in ah Nu Lian Kok, tu nei taite Pi Lian Kok zong cih theih, amen hong ci in ah, Zi Mang Gual Nam, amen a man zong ci in, Nu Nuan in ah amen, lungdam zel lei siate hong ci in ah, ZH Kha in ah hello siate tawh cidam a kimu kik thei, Topa thupha hi mai. Tuni pen hong kim thei ung ei. Khaino Nu amen ci in ah, James Tuang in zong amen ci in ah thungetna saikhut hong lak ei. KC Thang, Tohing U Thang Pui in ah lungdam mahmah ei sia teng, Topa'n hong zang semsem lai ngiat ta hen. Amen. Lungdam ung ei. ZL Khup in amen ci in ah, VL Luat i maw, ka sim dan a man kei ning da tel siam man, amen hong ci in ah, Cin No Thal Mual, lesson kipan thei zel nuam hang ei salte ci in ah mate. Ya. Zangkong pan maw, koi teng pan hiam khat in ci, Tangmungpi amen ci in ah, tua teng in comment hong piak laitak ei, lungdam ung ei. Tu in mimal 40 in hong et laitak hi in ah, Sunday ni ah Sia Mung Tawng sam to pah ni. Hai le guai, tuni in ah hun pha ka ngah theih manin nakpi takin lungdam ing. In tuni Sunday ni i sin khop ding Topa kammal thulu pen bang hiam cih leh second chance mate. Second chance cih Manglai a na pia in ah, ei lai a hi leh bel a nih veina hun pha ngah cih khat tawh na kigelh hi. In tuni a thupi mahmah i sin ding pawlkhat om ahih manin ah gen suk pah samsam leng. Joshua, Nun tapa Joshua in ah khapsa gam a luah nadingin thukan sim mi nih sawl cih thu pen Joshua a lian 2 a neu 1-na sung na gen in ah, tua ma tham mate, gamlak vakna hun lai in ah, tua hun lai a Moses te hun lai in ah en kik leuleu leng, Gamlak Vakna 13-na sung thukan sim mah na kisawl leuleu in ah, Gamlak Vakna a lian 12, 13-na a neu 1 pan 2-nate zongin, neu 25 pan 28-nate, tuate i et suk ciangin ah a thupi bang kimu thei hiam cih leh, a Pasian in amaute a ding a khapsa gam pen a en dingin ah, a mun koi dan hiam ci-in ah a en dingin ah, tua takah Moses in ah mi a sawlna maw, mi 12-te a sawlna thu kimu thei hi. Tua leh amaute in bang ci hiam cih leh, nong sawlna munah ka pai uh a, bawngnawi le khuaizu luang takpi in ah, hihte pen tua gama singgahte hi ci-in ah, tua gama teng mite thahat uh cih khawngte a kipan report pia in ah, tua khit teh a khuate uh, kulhte uh pen ki-um in ah lian mahmah hi ci. Anak suante tua lai ka mu hi ci-in ah amaute report pua uh hi. Anak suan a cihte pen migolte, mi thahatte, amaute a Lai Siangtho mah sim leh amaute tawh i teh ciang ei bang pen kauphe bang lel hang cih zah cianga mi thagolte pen na galmuh kha uh hi tuak hi. Tua leh tua in ah mipite thadahsak lian in ah amaute in bangci thu um uh hiam cih leh, Egypt gamah a si hi zaw le ung maw cih dan khawng na thum ngeungeu uh e. In namsau tawh a si dingin bang hangin Topa'n hih gamah hong paipih hiam cih khawng le, ka zi ka tate uh zong tuni-ah galmat suak ding hi ta, Egypt gam ciah kik le ung cih dan khawng a na thum ngeingai in ah, makai khat teng Egypt gam ciah ni hong ci lian e. Tua teng tawh hih a thupi hong en suk leng, hih Nun tapa Joshua i hong sepkhiat mate, amah tawh a lawmta ahi Jephunneh tapa Caleb, amau tegel in a puan uh dih ta balkek in ah tua takah mipite kiangah amaute in thu hong gen ta. Thukan a ka paina uh gam pen ci ve. Gam hoih mahmah hi ci-in amau hong pulak pah uh hi. Eite tungah Topa a lungkim leh hih gamah hong paipih in ah bawngnawi le khuaizu luanna hih gam eite hong pia ding hi ci-in ah mipite na hanthawn hi. Topa lehdo kei zaw unla tua gam mite kihta kei un. Bang hang hiam cih leh amaute pen eite an hi lel ding uh hi. Amaute kidalna khempeuh kilakhia dingah eite Topa tawh hong omkhawm ding hi. Amaute kihta kei un ci-in amaute in tha na pia. Tua leh amaute in suang tawh den sawm ahi ve. Tua den ciangah, a den sawm ciangah Topa vangliatna pen hong kilang in ah puanbuk tungah, kikhopna puanbuk tungah hong kilang in ah tua ciang Topa hong kampau ta hi. Hih mite in bangtan vei kei hong simmawh ding uh ahi hiam? Amaute lakah lim lamdang, na lamdang tampi bawl khin napi in amaute in bangtan vei kei hong um lo lai ding hiam? Amaute khempeuh pulnatna tawh ka susia dingah a gamluahte uh ka lakkhiatsak ding hi ci-in ah Topa hong kampau khia hi. Topa hong hehsak ta uh hi. In tua ciangah tua dan teng tawh a thupiang pen tua teng hi. Israel mite in Topa a hehsakna thu om. Tua khit ciangin ah a dang khat leuleu, tua khit ciangin ah amaute in a hehsakna a dang khat leuleu, Moab numeite tawh a thangtatna pan zong Topa a hehsak in ah Pasian taisan ci-in ah Topa hehnate pen tampi tak kimu thei. In Gamlak Vahna 31 neu 16na sung bang en leng pen Topa tungah khial khin uh hi, mihonte tungah pulnatna Pasian tungsak hi cih thute hong gen to hi. Tua zah khatah a dang khat leuleu, hih i lesson hong gen pen kua tangthu hiam cih leh Peter. Peter tangthu zong pen a nuntaknate ah Topa Jesu tawh kithuah kilim kinai takah omkhawm hi napi in ah, Topa hong kimat tak ciang man Topa na nial kha maw? Kei hi peuhmah keng, kongcing numeinu in a dot tak ciang, nang zong hih pa nungzui khat hi lo na hi hiam cih ciang, ka hi kei hi, mate. Tua banga hong nial toto tak ciang ak hong khuang hi. In tua dan thu teng gen toto in tua hi napi in ah John lian 21 Topa thawhkik khit tak Topa in bang ci hiam cih leh, Peter aw, kei nong it hiam ci-in na gen hi. Ka tuute na vak in, thum vei bang ci. Thum vei bang ci khit cianga bang gen hiam cih leh, na khangno lai-in na kawng gak in la na utna peuh ah na pai hi. Ahi hangin na upat ciangin na khut na zan dinga ci ve. Midangte in na kawng hong hensakin na painopna munah hong paipih ding uh hi ci. Hih thu in ah Peter pen a sihzia tawh midangte minthangsak ding cih a gennopna hi ci-in a Lai Siangtho mah in hong gen hi. Ute naute, i nuntaknate ah pawlkhatte ngaihsun thei in ah, ka pate khat bangin ah bang ci hiam cih leh, thu a gensa khat dong kik leng, radio in thu nih veivei gen kei ci-in hong gen kik nuam lo thei ve. In Kawlten zong bang ci hiam cih, a khua nyi suan na kha ma la bu ci. In tua tawh kizui a laigelh siam khat Schriekhofer a kici mipa in ah, "The same opportunity never knock twice," a ci nopna, a khua nyi cih pen nih vei hong pai lo hi a ci nuam hi veve maw. In ahi hangin ah Topa in i biak Pasian ahih leh eite pen hun pha hong piapia hi, hun pha hong ngahsak hi. Tua thu khat i theih ding. A nihna, Lai Siangtho in hih hun pha hong piakna pen hehpihna ci-in a hong hilh hi. Hehpihna i cih ciangin a bang ci, kilawm lopi a i ngah hi zen ei ve. A ngah dinga kilawm het lo dinmun hi napi in ah Topa hehpihna hang zong kitan zo lo. A ngah ding zong kilawm lo. Tua ciangah thumna bang hi lai. Pasian hehpihna mimal khat ciat tungah hong pia hi ci, Titus a lian 2 a neu 11na sungah na gen hi. Nisimin tua hehpihna pen hong ngahsak den i biak Pasian hi. Tua manin ah Peter sungah, Peter nihna a lian 3 a neu 18na sung bang na gen hiam cih leh, Peter mahmah in zong hehpihna thei in ah thu um mite zong hehpihna sung a khangto dingin ah a hong hilhna thute hih takah na kimu thei hi. Ute naute, Israel mite tuahkhak thute ngaihsun kik ni. Bangtan vei Pasian langpan uh hiam? Kum 40 sung bang a khualzinnate Pasian lungkimsak lo uh hi. Pasian heh hi, a sinso hi. Ahi mah leh kisik kikna tak tawh Pasian kiang a zuan mite Topa nial ngei lo hi cih pen tuni in lesson hong hilh hi. Topa nial ngei khin ahi hangin kisik kik thei lai in ah, kisik kik in ah a ki-ap tak ciang Pasian in a zat Peter-te tuni-in i gen thei hi. Nang zong na nuntakna tua dinmun nei kha ding hi. Tuni-in ah i kilawm het lohpi hong ngahsak, second chance hong ngahsak, hun pha hong pia kik zelzel i biak Pasian hi. Tua hi ciah tuni-in ah i biak Pasian itna le hehpihna tawh kidim Pasian hi lo hiam? Eite in zong Pasian kisam mite tungah hehpih thei lo ding i hiam? Tua teng ci ni, lungdam hi. A leh zom in ah Monday ni a tawh zom to ni. Lamet loh munte ah hoihna cih tawh kisai in ah en ni in ah, Joshua lian 2 neu 2 pan a 11 sung, Hebru lian 11 neu 31, James a lian 2 neu 15 sung, a thupi pen a lemsuk ding a. Tua sungah i et tak ciang Joshua sungah Rahab tangthu hong kidawk hi. Rahab a kici nupi khat, Jericho te a man amah pen Canaan mi man kisim hi cih phawk masak ding hi. Rahab tangthu i a tangthu laigil ah thukhante a hutna dingin ah khemna hong zatna hong kidawk hi. Tua khemna a siatat mite Topa in thu khen dingin ah dan a piak dingte zong Rahab zong a bang khat a kihel ahihna hong kimu thei hi. Lai Siangtho Thak in ah Rahab i a upna phat napi in ah Rahab i nuntak zia, a mi khemna cihte pen tam gen het lo hi cih hong kilang hi. Hebru lian 11 neu 31 ah, den i kamlon ngahte sungah kihel hi in cin, Rahab in a mipite siatna a letkip sangin thukhante tawh kizop ding hong khensat hi cih kilang hi. James a lian 2 neu 25 ah thukhan nite a zindona le suahtak sawktakin a ciah theihna dingin ah lam a lahna hong pulak hi. Siatna a thukkiat mahmah Kanaan mite a diakdiakin ah Jericho a tengte Rahab i nuntak zia a mu Pasian in ah a hehpihna mit tawh a et tak ciangin ah Rahab sungah hotkhiat theih dingin upna meikuang muhsak hi ci-in ah hong gen hi. I Pasian in ah i teng muh takteh gupna ngah tuak le ngah tuak lo meikuang om maw om lo ci beng mu dan ahi ve. Tua hi-in ah Rahab sunga hih hoihna ahi Pasian tungah upna a pulakna le Pasian mite lakah khat ahi dingin a khensatna bek mah Pasian etsak in ah ci. Rahab tatsiatnate telkheh uang gen nawn het lo hi. Angzuak hi cih ciang bek tawh mitsak ziau hi. Pasian Rahab i upna ahi hotkhiat nadingin hawklam ahih nading, a innkuanpihte adingin ah hotkhiatna hawklam ahih nadingin Rahab i nuntak a kipiakna, Pasian a teelzawkna, tua pen Pasian in ah Rahab sungah a muh thumanpha a hoihna hi ci-in ah hong gen suk hi. Thupiangte Rahab in a za-in mu-in ama lengnate kiang pan a zak sawnsawn teng a zak a gen tak ciangin ah Rahab in bang gen hiam cih leh, na Pasian un van le lei Pasian hi. Joshua lian 2 neu 11 ah na gen hi. Yahweh in ah khat bek Pasian hi. Pasian dangdang om lo hi. Na Yahweh, na Yahweh Pasian pen khat bek hi, amah bek biak ding hi ci-in ah hih Kanaan nupi nu in ah a pulakna lesson se pan mah ciang thupi mahmah hi na ci hi. Lawki biakna ah inn tungkhum pen van a om pasiante tungah thunget nadingin a kizang mun na hi sese a, tua munah a lengnate na sel to hi. Rahab paukhiat thu in ah ci, Pasian bekin biakna ngah ding kilawm hi cih thukawng pan hih tangthute kigelhkhia ahihna hong kilangkhia hi. Paikhiatna lian 20 a neu 4 zong kimu thei a, Thuhilhkik a lian 4 a neu 39 zong na kigen suk hi. Israel Pasian in ah a man pen Pasian hi cih a pulak pen a mumang pau hi het lo a ci hi. A ngaihsutsut a khin khaikhai, a zaza thu khempeuh a gawm tuah tak cianga ama deihtelna tungtawna a genkhiat ahi hi ci-in ah lesson sia pan a hi. Ama pulakna in ah Pasian kumpi ahihna le a thukhenna a kizopna muhsak ahih manin ah Jericho zong ni khat a kisia ding hi cih a kisia lakah amah zong kihel ding pen an mu sitset hi ci hi. Ama muh thu nihte ah khat ah Pasian langpang suak ding ka hiam? Langpang suak leng ah suksiatna ngah ding hi nga. A nihna, upna tawh ki-ap hi leng suahtakna ding hi ci pen a man na mu hi. Israel Pasian teelna hangin Jericho ah a tengte tungah a tung ding siatna panin Pasian hehpihna lamah a kihina pen ei a dinah a gentehhuai, ettehhuai nuntakna ahihna tu-in ah i lesson ah hong pulak phadiak hi. Tua hi tuni in ah lesson siate i thukhenna a tawpna lam bang gen hiam cih leh, hih tangthu i sim tak ciangin Pasian bek mah tungah i cihtak ding Rahab nuntakna in ei nong gen hi ci. Tuni in ah lesson thu i kikup tak ciangin ah Pasian tung lo midang tungah bang thu bang la, beh le phung vai-ah, nam vai-ah i cihtak ding lo zaw, Pasian tungah citak zaw ni ci-in ah lesson siapa hong hanthawn hi. Tua teng ci ni. Lungdam hang ei. Tun live hong en 54, nakpi takin ah lungdam hang ei. Mi 55 pha lian in ah online hong share sak 19, tawm pian lai maw. Comment hong pia suan no in ah siate, ama a ngai, siate le a ngai mimal kim Topan thupha tawh kimu kik thei zel hangin lungdam hang ei ci. Lungdam hang ei. Kim Tawng Ging in ah amen, zingpha maw siate, kei Thailand pan ci. From Thailand maw, Thailand pan zong kingai ei, lungdam hang ei. Cing Leklek in amen ci-in ah hong gen ei. Pa Khup a Than Mun in ah amen, zang nop mahmah ei ci-in ah hong gen in ah, Hoih Nuam Nu in amen ci-in ah, Nu Nuam le Khaino Nu ten zong amen hong ci. Noah Ngaih Pau, Sia Ngaih Pau, Malaysia pan hi kha ngel in cin, Topa thupha tawh tuni hong ngai zo ta ing ei, lungdam lua ei pastor teng. Topa na thupha tampi hong piaksak ta hen maw, Mali pan na ngai ing ei, lungdam hang ei, Sia Ngaih Pau, nang lungdam mengmeng o. 51 ngaih laitak hi ei. Lungdam hang ei le, Wednesday, Tuesday ni, ngana. Nung deuh mah in ah, Malaysia, Global Zomi Lengthe cih kinei in ah, US panin ah i la siam Mingmawi zong va kihel in ah, amah lam khat hi dei ve. Tua le judge a sem, a tua thukhen a sem, Sia J.K. Kam in ah, nang a hi ci thei dingin kong up lo hi ven, a cih tak ciangin ah, Mingmawi in bang na ci dawn hiam cih leh, surprise na ci ahi ve mate. Na surprise ahi ve. Mihingte pen mawtaw khawng, lam khawng, zungbulh khawng le letsong tuamtuam tawh kisurprise hi hang. Ahi hangin tuni in ah Pasian in ah hehpihna tawh hong surprise hi. Surprise by grace mate. Hehpihna tawh hong phawng hi cih pen i thulupi hi. Tua nuai-ah Tuesday ni a dingin a hiangpi khat mai hi. Mangte in a new religion ci-in ah cihtakna thak ahi kei leh a thak a thumanna ci ding hi. Bang hang hiam cih leh tua ma kum 40 lai-a Mosi dam lai ci dih a, Israel-te in thukan 12 sawl ahi maw? Thukan 12 sawl in ah, tua thukan 12te pen bang tan vei va sawt hiam cih leh ni 40 sung va phek lek uh ahi ve. Khanaan leitang mi bangzah pha, a sipuai uh bangteng, a vanleng kuan uh bangteng, thaupi bangzah nei cih teng a va sit uh ahi ve. Ni 40, mi 12 in mipi muh a va pai. Ahi hang hong ciah kik tak ciang tetti zong a kician mahmah dih a, lenggah bawp khawng zawng kei uh, nak kician mahmah. Ahi hangin ah lawmte in ah sawm hoih loin nih bek hoih cia laisak latlat mah banga, a tamzaw in na thukim loin Pasian na muang ngam lo. Tua zawh kum 40 khit tak ciangin Joshua in ah mipi muhna sawl nawn loin mi nih bek sawl ta. Tua mi nihte pen a va tun phet leh a thu kan man dek lo, bu pah malam. Jericho kumpipa na zong ahih ciang lawmte va bu, ni thum sung bu hi ci. Hong ciah kik tak ciang tetti ding bangmah keng lo, ahi hangin ah Pasian kamciam a thakin hong muang uh. Cihtakna a thak hong neih manin tua pen Pasian muan ngamna cih pen Tuesday ni-a i thulu ahi hi. Lai Siangtho bulphuh dingin ah Joshua lian 2 a neu 12 pan 21 le Paikhiatna lian 12 a neu 13 hong et ka khawm in ah, tua Tuesday ni pen kua thu sin ding hiam cih leh pasal nih le numei khat i tangthu a sin pha a vel pha ding hi hang ei. Rahab pen a Lai Siangtho ah numei kizuaknu ci ahih teh ka ngaihsut tak ciang a mel zong hoih zek kei leh kizuak khol lo ding ahi ve. Mel hoih lo pin kizuak le business hoih het lo deih ciang maw. Rahab pen a mel hoih khat hi ding hi cih pen ken na ummawh sansak ten. Thukan dia pai in pasal nih hi kei le bel numei kizuak khat i inn tung ci mawk ahih ciang muanmawh huai sim tham kha ding hi. Ahi hang Israel-te pen tu khawng panpan a mosaic cia thauhlanzi tawh a minthang panpan na hi pan loin tangtawng tek panin ah songthauh tawh a na minthang khin, a na siam mahmah khin ahihna thukanna lamsangah na expert mahmah khin cih pen kimu thei hi. Keptengpi pa ci ding maw, songthauh mu pa ci ding maw, Joshua thupiak ahih leh pen tua thukante nih pen mipi muhna paisak lo ci a sim thamin sawlkhia hi ci. Gam va vel unla a diakdiakin ci. Priority a usapi ding uh khua pen Jericho pen ong limkan pha deuh in ci a meng a uai ve. Hih tengah Rahab nuntakna en leng ama zia themkhat hong kidawk hi. Numei kizuak i cihsa mah a gilo a hawi khat ding i sak leh amah pen hehpihna lainatna tawh kidem numei hi cih pen kimu thei hi. Joshua lian 2 a neu 12 a kizang Hebrew pa chesed maw, chesed maw, a khiatna in ah lainatna, itna cihna hi cin. A thubulpi ah thuciamna citak cih a pulak kammal hi ci. Thuhilhkikna lian 7 sungah zong bel cherem cih kammal mah hong kimu leuleu in ah a khiatna pen ah Kanaan mite tungah khamna kammal hi ci. Ahi hang hih munah Rahab pen Kanaan numeite hi mah taleh amah in a nungta Pasian upna nei ahih manin ah Israel-te tungah kipia kamciam pen Rahab in zong a ngah thei veve hong suak mawk hi. Bang hang? A upna hangin hotkhiatna ngah hi. Amen. A masa in ah Rahab-te le thukan simte nih kihona en leng Egypt pana saltanna pana a suahtakna thu zong hong nunglak kik uh ahi ve. Khatna, Israel-te pen Egypt pana a suahtak mah bangun cin Rahab in zong suahtakna ngen pah hi. No zong Egypt pan na suahtak mah, kei zong suakta sang uh ci pah ahi ve. No tungah kong migit mah bangin ko innkuan tungah zong hong migi un ci hi pah hi. Egypt a om lai-un Paisan pawi a bawlna uh ah Israel siatna panin ah dalna a ngah nadingun ah a inn ciat uh ah om ding. Vak khe sesu lo ding. Inn ah vak khe peuhmah vantung mi na dawm lo ding. Tua bek tham loin a kongbang tung uh ah sisan kitat ding hi ci, a san kitat ding hi ci. Na omna inn uh ah sisan kimu pen note a din lim hi ding a, tua sisan ka muh ciangin note kong paisan ding hi cih pen sisan kitat lo ahih leh thahna thuak ding. Tua lian mah limcingin Jericho khua sunga numei kizuak Rahab inn ah sisan limcing mah hi. Tua thukante nih a kulhpu ah a khaikhiatna khausan pen toilet ah a khausan na khung hi. Bang kamciam lai hiam cih leh vak khe lo ding cih curfew tho hi. Hih inn sungah om peuhmah a kithah leh ko mawhpuak hi-in, a vakkhiat a sihna a tuah leh ko mawhpuak hi lo hi cih pen amau kamciam hi-in, Israel-te Paisan pawi ah a suahtak mah bangin Rahab zong pen tua dan mah in suakta ding cih pen na kigen uh hi. Hih lai-ah bang kimu thei hiam cih leh sawlmanna tawh a upna uh kilangsak uh hi ci. Tua hi a, Khrist sisan hangin ah hotkhiatna ngah mite in ama dikna zong ngah uh hi ci. Tuan pupate le kamsangte laimai 279. Ahi zongin a gamtatna un a upna kilangsak hi, ci sia hi. Sisan in ah a susia vantungmi suksiatna panin ah dal in ah Topa'n saltana om Israel mite suahtakna piak bangmah in ah Rahab zong honkhia dingin a va pai Israel galkapte in Jericho kisiatna pan amah le a innkuanpihte khempeuh suahtakna ngah uh hi. I lesson in a bang na ci hiam cih leh, hih Joshua bu pen ci, hehpihna le lainatna bu hi ci. En bel i sim tak ciang kithahna, galdona vive a mu hi veng maw? Ahi hangin ah Joshua bu pen hehpihna le lainatna bu hi ci. Kanaan gam kisiat pen Pasian in ah sawtpi tak pek pana hehpihna a kipiak hi-in, tua hehpihna a piakpiak khit tak cianga thahna a piang pan na hi hi cih pen Piancil lian 15 a neu 16 ah kimu thei hi. A tomin ah hiah paragraph khat hong sim lai ning in ah, mihing in ama upna pen thumanna tawh lak ding uh hi. Khazih sisan sepsakna tawh hotna ngah ding A lamen peuhmah in amau hotkhiatna a kip theih nadingin sepkhiat khat mah a neih uh kul hi. Mawhna palsatna thaman panin Khazih bekin hong tankhia thei ahih manin eite in mawhna pan thumanna lamah kihei ding hi hang. Mihing pen upna bekin hong honkhia a, sepna tawh hi lo hi. Cihte hiang ama upna ah sepna mah tawh lakkhia ding hi. Peter and Paul Faith laimai 279 mah pan hi. Tuni in ah kum 40 khit tak ciangah upna thak a neih mah bangun tuni in zong thungaite nang le kei zong a thakin upna, a thaka thumanna a nei kim ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Sangkah ni thum ni thulu pen a kitukalh, a kithuhual lo tung panin ah a manpha thute i sin theih ding pilna tampi tak om tehkak ding thu le la vive hi. In Lai Siangtho mun khat bek hong man ning in a dangte bel a lesson sungate no hun zui in ah na na en un la. Joshua a lian 9 a neu 1 pan 20 hong bulphuh nuam ing. Israel mite Gilgal ah hong phualsat uh teh amau tawh kilemna a bawl nuam Gibeon mite hong kithawi ngeingai hi. Hih teng munah Rahab le Gibeon mite Israel mite tawh kiciamna hong bawlna tungtawn in ah a kibang thu le a kilamdang thu tua panin ah pilna i lak ding. Nambat khat, Rahab ahi zong Gibeon ahi mite ahi zongin ah Israel mite Pasian in a lampina a makaihna za tuak uh hi. Nihna ah Rahab in ah zuau hong phuakin Gibeon mite in zong zuau hong phuak uh hi. A iang Rahab i zuau phuahna pen ama suahtak nading hi loin Pasian mizat thukan mi nihte suahtak nading hi. Gibeon mite i zuau phuah pen amau i suahtak nadinga zuau phuak hi. Tua teng munah kilamdang maw, zuau phuah veve. A zomah bang om leuleu hiam cih leh Rahab ahi zong Gibeon mite zong suahtak nading a lunggulh tuak uh hi a, tua tak ciangin ah a zomah bang hiam cih leh amau i nuntakna a mailam ding uh a khualna uh tawh Israel mite tungah kiciamna hong bawl uh hi. In a tawpna hi ci et lehang zuau tawh hong kipankhia Gibeon mite a tawpna bang hong ngah uh hiam cih leh Israel mite i nasem sila hong suak in ah biakinn lam singat tuitawi tua dinmun hong om in ah, ahi zongin lungsim siangtho tak tawh Israel mite tawh kiciamna, Pasian tawh kiciamna hong bawl Rahab ahih leh Israel minam sungah a nam lianpi khat in hong ding banah David kumpipa i pianna phungpi hong suak hi. In hih tengah thu lamdang thupi mahmah nam nih om a, tua pen bang hiam cih leh zuau phuahna tawh suahtak nading ngaihsutna kiciamna bawlna le lungsim siangtho taka suahtak nading kiciamna bawlna hih nam nih i hong luangkhia a gah ki-en thei pah hi. In hih teng munah a leitung vai in gen pak lehang zuau thu tawh i ngah thu pawlkhat pen a lawphuai ding a bat kei hang a tawpna ei a dingin ah gukha suak thei hi. Israel mite gualzawhna pen Gibeon mite na zak teh a nuntakna suakta nuamin hong khem uh in, gamlapi pana paidana om uh in, amau le amau a puankha hi nengnang khawng hong silh gawp in zuau hong phuak uh ahi ve. Khatvei ciang ei mihingte kikal ah zong gualzawhna khawng i ngah ma khawng bel thu om kei ven, gualzawhna i ngah khit khawng teh, maipha khawng i ngah khit khawng teh hong phat nuam, pahtawi nuam khawng om kei thei e maw. A taktaka lauhuai mawk ahi ve pawlkhat khat pen. Hong it hong ngai takpi a hong phat a hong pahtawi om mah banga hong zahpih hiuhiau khawng hong phat thei zong na om kiugiau veve maw. Tua tak cianga mi pawlkhat leuleu pen hong kihehpih huaisak mahmah in hong thum daldal khawng zong om thei in ah, a tuaten pen a lungsim tawng uh ah ei hong it lua nai khol lo zaw in ah i dinmun pen hong neu muh luat man uh amau le amau peuhmah khawng hong thum dildel khawng om thei e maw. Tua ciang hih Gibeon mite tung pana pilna i lak ding, amau i met nading beka zuau phuakte hi in ah, hih bang dinmunte ah pen leitungah pilna i lak ding thupi sa mahmah. A thu nihna ah hih bangin ah Gibeon mite tawh kiciamna hong bawlna thu ah Joshua in a masa penpen in ah Gibeon mite i gamlapi pana hong paina thu, a ante na leng uh hing dikdek ta, a khedapte uh set pat kei, a puante uh pat kei, hih dinmun a maisuah a thupiang le a omzia tungtawna siksan in thu na khensat kha hi. A taktakin Joshua in Pasian na na dong kha lo hi. Tua ahih manin ah hih thu hangin a mainawt a kalsuanna uh tawlpi khat pen haksatna na na tuak uh hi Israel mite in. Tua ahih manin a piang thu le lim le mel tungtawna siksana thu i khensat sangin ah Pasian dong masa zaw ding hi hang. Pasian dong leng kikhial lo hi. In mihingte in bel mitphial kamsiam lim le mel a tuamtuam tawh ei i lungsim lak theih nadingin na hong sem thei kha mah unteh. Dawimangpa'n zong tua bangmah hong zang hi. Ahi zong ei adingin ah thupi penpen ah Pasian i dotkhiat loh ding thupi hi. In a thu thumna ah hih Gibeon mite le Rahab kikal ah a pilna i lak ding a thuguipi lian mahmah khat a ka ngaihsut pen bang hiam cih leh, Rahab i nuntakna ah a beisa hunin bangzah tan sia in kihhuai in hi mah ta se leh, amah in zuau a phuah hang Pasian mite a hut nop mana zuau a phuak hi a, a tawpna a lungsim pen Pasian tungah ap ngiat, Pasian hoihna pen aman a sungtawnga mu ngiat ahih manin ama i nuntakna pen mi enhuai mahmah khat le ama i pianphung pen khangtawna a kisut den nuntakna hong suak hi. A beisa hunin ah i nuntakna sia in hoih loin om mah ta se lehang Pasian i lungsim takpi tawh i pom a le i khanggui kilaih thei hi. Tua i phawk ding deih hang. Gibeon mite lam pan en leuleu lehang tawmvei sung khual na pak dingin zuau i phuah se sangin ahi bangin nungta in pai zaw lehang ei a dingin ah gukha om lo zaw ding hi. Tawmvei sung khualna tawh zuau hong phuah uh ciangin amaute in samsiatna hong ngah in Israel mite sila nasemin ah hong suak uh hi. Ute naute, hih leitung i nuntakna bekbek ah zong lamdawt tawm tawn nuam se dah ni. Pasian i lam hong sialsaksa tungtawnin ah nungta in kalsuan lehang Pasian in eite hong makaih den ding hi ahih manin ah khat veivei tua lampi totna ah haksatna zong om manteh. Ahi zong Topa dongin, Topa mitsuanin, Topa pom den lehang ei nuntakna ah kikhial lo zaw ding hi. In a tawpna ah thungai mimal kim khempeuh tha i lak khop ding pen dawimangpa pen Pasian za a tuh nuam ahih mah bangin pilin siamin eite hong khem den ding ahih manin ei i muansuan ding Pasian bek ahih manin vai khempeuh Pasian apin amah dong ni. Tua hileh vantung Khanaan gamah i tung pelmawh ding hi. Topan mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam ung ei. Rahab zuaukhemna le Gibeonte i zuaukhemna kilamdanna hong hilhcian Sia Mang Bawi nakpi in lungdam ung ei. Online pan lai hong etsak 65, gospel hong paisak hong sialsak 50te tungah nakpi in lungdam, Topan thupha hong pia inla. Bowling Green pan Kham Mung No Hatlang in ah amen ci in ah, Nu Nuam in thupi ei ci. Pi Lian Kok in amen, Khaino Nu le Nu Nuam ten zong amen hong ci kik in ah, KP Kampui, U Kampui in ah amen ci in ah, Khaino Nu mah in amen ci in ah, Nu Nuam amen, Khaino Nu mah in amen ci kik in, tu laitak 66 in hong et laitak hi. Lungdam ung ei. Tu in Sia Mangpi hun pia to kik ni. Online Sabbath School kikupna sungah hong kihel thei mi 65 tu laitak om in ah, tua 65te khempeuh Topan thupha hong pia kim ta hen. Dam lote damna, ahi zongin lungsim vangik a pua, lungsim galdo i om khak le tua khempeuh daihna Topan hong pia hen. In ah tu in ah, Thursday ni i thulu pen hong phawng, mataw, hehpihna cihna hi in ah, Joshua lian 9 a neu 21 pan 27 sunga thupiang thu a base hi. In hih lai-ah den a Wednesday a i zaksa Gibeon minamte le Joshua ahi zongin ah i Israel makaite kikala thupiang pen zuauphuahna hanga lawmte hong pai ahihna kitel hi. In hih lai-ah Bang hanga hihte in hih bang zuau hong phuak hi ding hiam? Ahih kei leh Joshua i nuntakna ah bang hang khial kha hiam? Ahi zongin, Joshua i nuntakna a zuih dingin ah Moses in ah deihtakin hilh sitset in ah Joshua lian 1 a neu 7, 8, 9-te ah deihtakin kihilh hi. In, tua bek tham lo in ah bangci lai hiam cih leh thu le la khatpeuh na thu na khensat ding ciangin Pasian na dong ding a, hiah siampite tungtawnin Pasian na dong ding a, Urim Thummim te na dong ding hi ci-in kivaikhak hi. In, den a siapa, Sia Mang Bawi in hong gen bangmah in ah, aman mitmuh tawh thupiang khempeuh tawh amah hong khensat ziau in Pasian hong dong kha lo a, tua a khelhna khat om hi. Ahi tei zongin hih lai-ah Joshua tungtawn a i etteh ding khat, Thuhilhkikna lian 20 a neu 10 pan 15 i sim takteh, Kanaan gam na lut uh ciangin khuapi khat na do ding, na do uh ciangin ah mawk do lo in ah kilemna bawl masa un ci-in ah na vaikhak hi. Thu nihna, tua kilemna a bawlte pen na nasem ding un na la ding uh hi ci-in na vaikhak hi. Thumna, kilemna hong bawl nuam lote na do uh takteh a pasal teng khempeuh that maimang unla, numei naupangte le a vante la un ci-in kivaikhak hi. A lina, khuanaite tawh kilemna la dingin khuagamlate, ci ni, amau lutna Jericho ah a lut uh ci leng, Jericho pan a nai zaw deuh teng pen kilemna bawl dingin ah khuagamla teng pen that ding hi cih dan khat maw. In, hih lai-ah tua danin kivaikhak hi. In, hih lai-ah Joshua in ah Gibeonite, Gibeonte i khemna a theih tak ciangin Pasian vaikhak lian bangmah in amaute tungah bang gen hiam cih leh, note in khemna zang na hih manin samsiatna na ngah ding a, na khangtawn un ah sila in na om ding uh hi. In, na om ding uh a bangci, note biakbuk ah tuitawi, singsui, mate, tua bek lelin na om ding uh hi, sila in na om ding uh hi, na ci hi. Ahi zongin, tuni-a i gen nop ah, amaute in Israel mite tawh thukham, thuciamna hong bawl theih nadingin ah zuau hong phuak phial mah taleh zong, Israel Pasian hong biakpih in, Israel-te nunzia mah tawh hong nungta in, Israel-te Pasian biakpiakna sungah hong ki-involve tak uh tak ciangin, amau hong kihel tak ciangin, amaute pen Israel-te bangmah in Pasian mi hihna, Pasian in Israel mite tungah a piak thupha mah sila ahih zenzen hangin tua hamphatna mah Topa'n na pia veve hi. Tua pen Pasian hehpihna hi. Pasian hehpihna hi. A taktakin ah, Piancil a lian 15 a neu 16 ah i sim tak ciangin, kum 400 sung vilvel Topa in Kanaan mi khempeuh ama gam zuat kik ding kum 400 sung na ngak uh a, kum 400 tak ciangin amaute i mawhna hong khang ahih manin, Pasian in amaute thah maimang dinga Kanaan gama teng mi khempeuh Topa'n a vaihawm ahi hi. Ahi zongin tua thah maimang ding lakah, dena i gen, angzuaknu Rahab in Pasian hong san tak ciangin Pasian in tua thah maimang ding minam khempeuh bangin Rahab hong lakhia in, tun zong Pasian kihtakna le Pasian tawh hangin ah, Pasian hangin ah, dikna suahtakna a ngah theih nadingin zuau tawh hong pai phial mah taleh Topa in Kanaan mi dang khempeuh thah maimang ding sate lak panin ah Gibeon mite hong sang veve. Topa hehpihna bangzah ta lian hiam? Tua khit takteh amaute pen Israel mite mah tawh hong tengkhawm in ah hong om uh a, Babylon pan hong ciah kik uh tak ciangin ah Nehemiah sunga biakinnpi lamkikte lakah zong amaute mah hong kihel hi. In namdang Kanaan minamte sung panin ah Pasian tanu tapate tawh Pasian hong biakhawm Gibeon mite hong suak uh hi. Topa Jesu hun lai-in ah Topa Jesu kiangah Kanaan numei khat hong pai-in, tate i an nek khateh neng kia bek ngah lo ding ka hiam ci-a hong thum Kanaan numeinu ahi hi. Topa Jesu in Kanaan mi ahi hangin ah na nawlkhin tuan lo hi. Hehpihna mah tawh na sang hi. In a taktakin ah Piancil a lian 15, 16 dan hileh Kanaan mi khempeuh in Pasian nusia khin ahih manin thah maimang dinga Topa khensatna a omsa hi. Ahi zongin Pasian hong zuat kik tak uh ciangin Pasian in i background, amah bang hanga hih khemna hong zang uh hiam? Gentehna in, dena, Rahab bangin zong khemna mah tawh na pai in, Sia Mang Pin hong sinpiak khin cin ni maw, Sia Mang Bawi in hong gen khin. In hih lai-ah amau i nunzia, Pasian a nei lote nunzia, Pasian a bia lote nunzia, dawi biate i nunzia tawh amau a hoih pen dinga hong gel uh hi, Pasian hong zuan uh hi. In Pasian in tua a hoih lo khempeuh a vekin maimangsak a, amaute Pasian a kihtakna uh, Pasian a pomnopna uh Topa in thupi sa-in a hehpihna tawh la-in a tanu a tapa za Topa in hong koih hi. Tua pen tuni-a i thulu surprise grace, hehpihna in hong phawng, tua ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bangci hi, Pasian in bangci hiam cih leh Ezekiel 18:2, 3 le Ezekiel 33 a neu 11te ah, bang hang si nuam na hi uh hiam? Mi khat a sih ciang a nuamsa, ka lung a nuam hong sa nei uh hiam? Kei i deihna pen si lo a na nuntak nadingun kei kiangah hong zuan un ci-a hong sam i biak Pasian hi. Tua hehpihna tawh a kidim tawntung Pasian in tuni-in ei zong i background hoih kei kha mah inteh, i nuntak zia man kei kha mah inteh, i hih bangbanga Topa a zuan dingin Topa in hong sam hi. I hih bangbangin nin bang phial mah taleng, tapa taimangpa bangin khemna phial mah tawh i pai phial zongin Topa in hong sanga hong san khit tak ciangin a khemte pen a khem nawn lo dingin Topa in hong sang hi. Aina, i hoih lohna pen hong la dingin, aman a hoih dingah hong puah dingin Topa in hong sang ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, bangbang hi zongin khial kha mah ni, ahi hang Topa kiangah kileh kik ni. Topa kiangah nuntakna a zuan kik tek dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Hehpihna hun pha khatvei ngah kik cih thulu tawh kisai in ah, a ban a ban in ah thu hong sinpih tawh ngekngek i siate tungah lungdam mahmah ngei, zahtakna zong pia ngei, zong kitel mahmah maw. In phattuamna tampi tawh ciah kik dingin ah, sum het lo dingin ah kilamen hi hang ei maw taw. In dente siate in sun an tun ding na kiging unla, i hun tawm om lai ahih manin ah, ken hi tak a thukhupna Friday behlapna tawm tawh khup ning in ah, hi tak ah Pasian hehpihna bangzah ta zai mawk hiam cih behlap sawn nading hi in ah, hi tak ah Rahab te, Ruth te maw taw, Ruth bang bel numei kizuak hi kei a hang namdangte hi in ah, tua tak ciang, hihte pen a deuhdeuh in ah Lai Siangtho lui, hihte pen amah David i pianna, Topa Jesu khanggui kisimna teng suak mawk hi ci-in ah, i et tak ciang a, a zualzang tawh a paktat tawh, tua takte namdangte, Pasian a phawk lo milim bia phung pan vive pian hong hi suk uh in, a hang gumpa i pianphung a pi khanggui sut tohna kik ah a pi a pute hong suak to uh maw taw. Cih zah dongin ah amau i Obed, Jesse, David cihte bangin ah hong pai suksuk in ah, David suan pen Topa Jesu hong hihna. Hih bangin ah migin a masa lote, lote zong na khin khol lo in ah, amau i pianzia, pianphung ngeina, lawki vai teng nusia, Pasian zia a man theite pen Pasian a hehpihna, a khahkikna a lapte hi cih tua ei zong ei ngaih, ei nuntakna tawh tehkak thei ni ci ni. Tua tak ciang ah hih Gibeon Kanaan mite leuleu zong a vek uh ahih loh zenzen uh hangin ah lawki ngeina teng mah nusia in Pasian mite tawh hong kipawlkhawm a hong om takte Pasian i kamciamna sang thei luahkhawm thei veve. In Pasian itna in kua deidan tua leh deidan a neina, deidan nei lo. A kul le a lutang a koih in ah a phungpi suaksak thei zaw tham lai. Tua ciang Pasian pen tuni a minam dang i hihna, amah a thudon lo mi i hih ngeinate khawng tawh Pasian a buai hi lo. Pasian galte i hihna khawng zong Pasian matong la hong ciamtehteh hi tuan lo. Kisik maw kisik lo, ama thuman zuan maw zuan lo. Amah tawh lam tonkhawm nuam maw tonkhawm nuam lo. Tua tungah kinga le la Pasian background check a mite hong vau den hi zenzen lo hi cih. A tawptawpna hih Lai Siangtho lui a numeite gel ahi zongin tua takte Lai Siangtho thak sungah Topa Jesu hun sungah tuikhuk gei a numeinute pawl mah zong mi paktat hi in ah, ei hang Messiah a thei masa, Jerusalem khuapi a biakinnpi sungah nasem siampite, laitheite, mipilte, upate sanga gumpa Messiah a sang masa zaw nu pen hong suak kha mate. Cihte le Topa Jesu paknamtui a buak Mary numeinu, numei paktatnu cihte khawng mah zong tuni ciang dong sutin om thapai. A hangin amau pianphung masa tawh Pasian in bulphuh in ah mat lala lo zaw a, amau i kikhel khitna panin ah Pasian in thaksuahsak. Hih khempeuh amau in ah amau ading hehpihna a nih veina a lapkhate tawh hong suak uh ahih manin ah tuni dong a maitai pente hong suak thei veve uh ahihnate hiah teltakin hong lak toto a, Pasian hehpihna in ah mihing a kici tungah deidan nei lo in ah lametna hong pia kim ciat. Tua takte dawimangpa le dawite nangawn Pasian in ah a mudah hi peuhmah lo hi ci a. Tu mahmah in Satante a lawmte nangawn pen kisikna takpi tawh kisik uh hileh Topa Jesu bang hong sih ma bang hileh bel a sang kik lai ding hi mawk ei. Cihzah dong a Pasian hehpihna maw. Tua ciang i muhdah mahmah khat, gal bangsa bangah i neih phial khat nangawn deihtak na kisik peuh leh Topan na sang veve ding. Topan maipha na pia veve thei. A kisap le eima zong tai zaw thei hi lai. Tua zah dong a Pasian in ah itna deidan lo mate. A hang bang mihing a sunga piang khat, Satan le dawite a sunga a om khat, tua bek Pasian in a mudah hi bekin a mimal a mudah het lo. Hang tun bel dawite le dawimangpa bel ama bel hun nei nawn bel hi kei in a thuah Pasian hehpihna in tua zah dongin ah kizan khak hi cih. A zai luat, a thuk luat, a liat luat zia, a picin zia. Tunin nang le kei in zong lametna nei lai hi hang cihte a kipan i u i nau sanggam i Pasian phawk nai lote a ding zong lametna khung lai veve hi cih hong tel phawksak ni hi a. I siate tung panin a sun an tun nuam i om le maw tua hong sam masa kei ni ngei, a pan masa sa ci ni maw, lungdam hang ei le. Kei a tawpna kei te, kei hong lut masa ni ngei. En tuni na i phawk, kei phawk kha khat hong hawm nuam ing tua pen. Mi tampi takte na gupkhiatna pen nam sagih bangin hong koih uh a, a hun hun a hun in hong khen to hi. Hih lai-ah Mosi hun lai pekin thukham hun a cih lai pek mah un Pasian in hehpihna le itna bek tawh hotkhiatna hong pia ahih zia tuni-a i thusinna in hong musak hi. Thu nihna ah tu laitakin i buaipih mahmah ahi upna le gamtatna cih ahi zongin hehpihna thu ah thu nih om a, upna pen nam nih om in ah khat pen nuntakna a nei lo upna hi a, khat pen nuntakna a nei upna hi. Tuni-a i sin Rahab te i nuntak zia, Joshua te i nuntak zia pen hotkhiatna hong pia ding upna, a nungta upna, ei a dinga i etteh ding upna hi. Tua ahih manin ah tunin hehpihna hang upna tawh gupna i ngah hi i cih takteh a nungta upna, gupna hong pia zo upna i cih bang hiam cih tunin amau tung pan tengkhang za lesson i lak theih nadingin tua teng ken hong hawm nuam ing ei, lungdam ei. Ken hong zom ning ei. Dena i genna sungah Israel mite pen bangzah takin sia khin mah le Pasian hehpihna tawh amaute sam cih thute za hang. Tua mah bangin eite i nuntaknate zong bangzah takin sia khin mah le kisik kik in ah Topa nial ngei khin hi mah leh kisik kik in ah ama kiang i zot leh Topa in eite hong sang, a hehpihna tawh hong sang. Tua banah bang behlap nuam ka hiam cih leh ama nasem ding, a makai lianpi dingin ah Topa in eite hong gumkhia leh a hehpihna tawh hong tankhia hi cih tua gen nuam ing. In, dena i simsa om mah bangin ah Topa in ah Peter kiangah kei nong it hiam ci-in ah thumvei a dot khit tak ciangin ah hong zui in, a tawpna maw, a neu 19na hong zui in ci. Tunin eite zong Khazih nungzui ding le ama na a sem ding Topa in eite khat ciat hong tankhia ahi hi cih phawk in ah Topa sapna aw za in ah ama ding na sem mi tampite a ding thupha a bawl zo dingin ah i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam a, ken themkhat dena i gensa hi mah ta leh thukan 12te le nihte i kilamdan zia gen khin hang in ah, a masa thukan nihte, 12te lo a nunung belte in ah tua gam hoihna mitmuh ding ciahpih om lo hi. A nihna a gamvup zong a va kanna thu om lo hi. A thumna a kan ding sang un a kibukna in ah a hun uh bei zaw hi. A lina a tawpna gam thu, gam lak nading haksatna thute gen lo hi. Thukante in ah kua tungah kinga hih bang gen thei hiam cih, a man takpi in Topa in hih gam buppi eite khut sangah hong pia takpi hi ci ziau ahi ve. Tua pen kua tungah kinga hiam cih leh Rahab upna tungah kinga hi. Rahab in San Tuipi na kantannate uh, ya kumpi nihte na thatnate uh, tuate ka zo uh a, ka launa uh a, ka lau uh hi, ka kumpite a linglawng hi, cih bek tawh thukan nihte hong ciah tak ciangin Rahab i upna tungtawn panin tua message tawh lawmten thamuang in ah hong sim to ci ni, hong zo to. Tua pen Rahab i upna thupi mahmah hi cih tua hong gen nuam ngei, lungdam ngei. Rahab in a lengna tampi tak nei. Thu tuamtuam, thucin thutang ama kigen ding hi napi in a Pasian in a thahmang ding Kanaan mi lakah kihel ahi hang. Aman filter nei a, filter sungah pen Pasian makaihna in amah bilvut in tua in amah nuntakna khelsak hi. Ei zong Facebook hong i tok tak ciangin a tuamtuam lungtulawng tampi tak om ding hi. Rahab bangin a ei zong filter khauh tak nei in a, a hoih lamah Topa hong kaih ding phawk ciat ni. A beisa hun a i nuntakna thupi mah a, ahi zong tu laitak Pasian tawh i kizop tu laitak a i nuntakna thupi penpen hi. Lungdam mahmah hang ei, behlapna hong pia sia teng kicianto tektek in a i tel dan zong nuam tektek maw. In a i ciahpih ding zong hong om pah phitphet in a lungdam peuhmah hang. Tu in a Sia Mang Bawi in a hun zawh lungdam kohna hong nei hen la, tua tawh tuni i hun a hial bawl hi ni maw tawh. Vantung om kong biak uh Pa Pasian, Joshua tungtawn a upna tawh kisai thalak ding nong hilhte, nangma hehpihna thu nong hilhte, ka muk ka kam uh tawh gen khinta ka hih manun na tungah lungdam ung. A genkhia khempeuh le a za ngai khempeuh nangmah tawh kinaizawkna upna kiphungvuhna hong suaksak in. Amen. Khat bekbek in ah Topa, upna lamah kalthak suanna le nangmah tawh kinaizawkna a ngahna hong hisak ngiat ta in. Amen. Mimal kim tungah Kha Siangtho Pasian nong om tawntung nadingin Topa Jesu min suangin lungdam ko-in na hehpihna kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ngei, hilhcianna thu hong sinpih ngiatngiat sia teng ahi zongin ah, khankuang umpih unau sanggam leitung bup tuam om khempeuh ahi zongin Topa in ah i lunggulh bangin a thuman tawh hong ciahpihsak hen la, sun lamte in ah vai nuam na kuan thei un la, zan lamte in lup nuam na ngah un la, mun khempeuh ah Topa ompihna ngah in ah, maikal ah cidam ludam in ah Topa kepna tawh hih bang hun in ah a kimu zel dingin Topa in i pansan ciat ah a thupha tawh hong buak kim ciat ta hen aw. Amen, amen, amen. Topa in hong tonpih ngiat hen aw, mai ah kimu kik ni.